Hojik the echo, mikap thoklase. Kangshinadana, tumdrelibagi matam natre. Maikay pudding, ima, ichel, ichegi mirror holder and nillere. May day furu basibo, tumna mutana bohonorly bumbase. Una, tana, tumina labangam liba. Mapima bao you in a coyese, amapani. Ereicha asina, Kayam Yamatoi taki baduno, na queen and hidiba. Mapima bao you in a queen. Ereicha asibo, nakpis and bibagim huta. Thawai tharo haini intokliba. Nungshiriba majaka yama. Imagi the magda, Thawaina bota pigre. Mama oi bikayagi. Machaka never getting takol the magari. A Tobusa, Safi and Fisatilo. The Kutukulai Pekat. Mapari at Hogonong Sai Quile, Karigi Imaleba se. O was 18 Maluni. Mapari oi by Koigi. Hakchan the chili by King Sinuji for Imagi the Mutta, Nachana Pari, Queen Lantin Gani. A Tobo Pari Kaya Amasu, Imalebaki the Ma, Tawaina Ponta Bikra Singi the Mutta, Le Horiboma Pari Queen Laman Kumlakini. Imagi Sanareba se, Lana Sibu Mai Patuna, Machuta Ekifiralna, Imagi Leba Asibu, Pahenganima. Isa singi thawai manga miga thaga tarumak lapna leire lapna kunsinbi nakna leire nakna kunsinbi Isa mapari athoba singda lanthengnaba khongsanba chatkiba matamda ibudau na mapari oiba singbu asoi angamba thoanbiganu khurumjariye mama oibi ehakna yeknaba singa lanthengnaba matamda waraklaba matamda ichagi damak ima leiri haiba kaugunuko Matam pumnamakta, isa singgidamakta ima leiriye. Charay pidon chingkatuna, kwang da kwangjet laklaga, kok da koyet pi yetuna, kutta mainam paiduna, isa singgidamakta lepdiye.